Kômô dzaa proximité MTV da ke mbemba nfem éndè nda bisèñ duè éto fe si dzam kômô fonda ve mina mbôlô. Wô naa é lundi a nge man ye ngoan février nge mane tom ôluma wom ôbe a môme. Ényô duè éto fili esi dzaa ali bongo ndimba nge bele tuène bisèñ ya mbomboa ya bere ba tiè mam ya élar mesim ya Afrika vana. Wô naa ba luè nye naa François Lounceny Fall. Wô naa avant a so Gabon va dene mimbu mitan édeghe amba a ya'na nduè éto fili esi dzaa amu a bulane yang a kang mvom afe. Édong a va ze nye ave ézezan akiba akal mbaba ntoban mbaba éto be va ve nye ô Gabon vana évele mbemba mam me va yem awulu ézang ékama a sal na do ya Gabon. Wô naa éde a dzô naa a yen n'nem mbeng mebun me ne ya n'nem aval a li é mam ma boban naa ôva. Wô naa nye naa a nge mana bele tuène bisèñ ya mbôte ane a nge bera nduè éto fili esi dzaa li bongo ndimba a nge bera a bele tuène bisèñ ya ntsili bekalare ye ékam da tiè mam ya nde ba ke ba dzeng besôsôe ba bo naa be bo naa be ke ba kômô mam mimbu ane me ki me zamane na. Wô naa éyong nla éde le ba so va naa ba ze afep esi dzaa Gabon naa ba bebe aval avé mam mefô ma ne naa ma ke ma wulu esi dzèè été vana. Amu ne nye ba bo be bulu naa amu é mam ya ékam dzam été. Wô naa ane nduè éto fili esi dzaa li bongo ndimba a bera bele étuène bisèñ ya é minenga ba luè naa Marie-Françoise Dikumba ye é mbomboa ba luè naa Igor Simar. Wô naa mboa ônyi nyi ba luè naa ngovina gouverneur ya bo ba bonsi ya boyo ôvana ba luè Estuaire ya ényi mboa ntebe ôsu ya mbana ba luè Jeze. Wô naa be va bo va naa ba ke nya a bo ane be lè minlang akal mifefè bisèñ mia ye lôm bana nseng avion mbu wina é ngoan juin da zu nyina. Wô naa da ye bia ye man vala é ngoan juin ya mbu mbo'o. Wô naa é ngoan février ki mbu to yini ébèñ ya mimbu mewôm mebè mi nyin énye ba ye bo naa be suma bela naa ndzong té vala bisè bité. Wô naa ézang nseng avion ya boyo nde be ne naa é dulu é yem a bo tsibe ézang boyo ya akanda. Betana benana bi mefem ba bele naa bia kane mia nkobe fè ému wina édale.